Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Sidham. Inggih semeton ida dané sareng sami, ampurayang tiang ring galahné mangkin taler malih tiang nyarengin masatua kidik, dumugi ida dané sareng sami sané sampun sering mireng cerita tiang puniki nénten waneh-waneh taler wénten saget kagunannyané ring ida dané semeton sareng sami mangda sida. Tiang taler ngaturang suksma manah. Sadurung tiang masatua, sahandanipun malih bos wénten cerita tiang puniki nénten manut ring angga ida dané sareng sami, banget pinunas tiang geng rena sinampura, ampurayang tiang. Ring galahné mangkin tiang masatua puniki dumugi ida dané sareng sami milah-milah cerita utawi satuan tiang puniki mangda nénten wénten kasalit arsoan ring manah ida dané sareng sami. Inggih, akidik tiang masatua, tiang nyatoyang taler nyobiahang indik pengalaman tiang sané dumun nggih. Indik mamargi lunga utawi matirta yatra. Nah, puniki indik tirta yatra sampun pastika nika istilahnipun pekerjaan suci, sakral kénten. Nah, tiang masatua ring galahné mangkin nénten ja sami nggih. Pang ten panjang lebar indik minakadi pengalaman tiang kémanten. Nah, sadurung punika dumugi ida dané sareng sami nénten mengah piduka ring titiang, tiang boya ja menggurui, boya ja pacang mengubah kénten. Tiang niki masatua indik pengalaman tiang. Inggih, ring galahné mangkin yén dados tunas tiang, ida dané semeton sareng sami sané durung melaksanakan kadi sapuniki dumugi kian tatas wénten masukan kénten. Dumugi semeton ida dané sareng sami nénten wénten kasingsalan istilahipun. Né mangkin sadurung ida dané semeton sareng sami umat sedharma sané wangiang tiang pacang melakukan suatu prosesi suci istilahipun, maturan rauh ka linggih Ida Sesuunan sajebag jagat raya utawi sajebag Bali, sajebag Tabanan utawi ring dija ja manut ida dané suang-suang. Nah, sadurung mamargi mangda sida tatas uning ke arah mana ke pelinggihan Ida Sesuunan ring dija pacang kauntat kénten. Nah, mangda sida manut ring tujuan ida dané semeton sareng sami, mangda nénten salah arah kénten maksud tiang puniki. Ngampura yén iraga ida dané sareng sami tangkil ring Ida Sesuunan mapagelaran Dang Kahyangan Jagat, sampun pastika tempat tersebut, tempat suci tersebut, utawi pura tersebut, sampun pastika kalinggihin olih Ida Betara utawi roh suci yang dulu beliau semasa hidupnya sama dengan kita-kita napi wastanipun bekerja utawi menjalankan prosesi Ida, keseharian Ida punika selaku penasehat, mengajarkan ajaran-ajaran kerohanian sesuai dengan ajaran Weda untuk mengajarkan umat utama, terutama mengenal Tuhan, mengenal Ida Hyang Widhi Wasa, mengajak kebaikan, nah, lan sané tiosan. Nah, setelah beliau wafat atau meninggal, karena dosanya sedikit, beliau dilahirkanlah sebagai Roh Suci. Karena siapapun yang lahir akan mati, jak bekanten ampun niki. Siapapun yang mati akan dilahirkan kembali. Nah, tatkala kita dilahirkan kembali punika sampun pastika tidak semuanya menjadi manusia dan tidak semuanya menjadi roh suci utawi sané tiosan. Nika mungkin ya tiang juga pang ten nyén memvonis niki nyén ngampura tiang. Mungkin tergantung apa yang kita kerjakan, lakoni semasa hidup utawi kadar dosa kita. Nah, dengan demikian, sebelum akan berangkat matirta yatra, kita di rumah sih pasti sudah punya tujuan. Nah, tujuan kita tuh pasti sampun ada permohonan, kénten. Nah, yang disebut dengan permohonan punika agar supaya selaras dengan tugas-tugas Ida Sesuunan utawi Ida Betara yang di mana tempat itu beliau berstana dan kita datangi ke tempat linggih Ida dengan tujuan kita dan tugas beliau mangda selaras. Kénten, minakadi contoh. Sugra pakulun Ida Sesuunan ring Puncak Manik. Nah, ngampura banget Pertiwimba puniki. Ida sampun pastika micayang segala jenis kesuburan. Nah, kesuburan dalam artian sari dari apa yang kita tanam, kénten. Ngampura niki boya tiang nasikin sekarang niki ngampura banget. Tiang ambil contoh puniki. Nah, sekarang contohnya. Profesi kita selaku guru belum nén polih, nah, sesuai dengan keinginan kita. Satu terutama, mungkin belum diangkat, lama sudah mengabdi, belum diangkat. Contohnya pegawai kantoran, swasta maupun kepemerintahan, lami sampun mengabdi durung mangkat-mangkat. Nah, kita datang ke linggih Ida, kita ngerauhin linggih Ida ring luur Puncak Manik dengan tujuan mapinunas ring Ida agar supaya kita diadili untuk mendapatkan suatu tempat penghargaan dan gelis menjabat di suatu instansi perkantoran utawi cepet diangkat menjadi utawi dados guru kontrak ataupun P3K kadi mangkin tiang ten uning. Nah, seperti itu. Nah, nika melenceng, kénten. Tugas beliau bukan mengadili. Tugas Ida sané berstana di sugra pakulun ring luur Puncak Manik mengisi sari sahananing taneman, kénten. Niki contoh ngampura niki. Nah, mangda seimbang, selaras, linggih Ida ring Puncak Manik, sahananing karir dalam bentuk tanem tuh, pertanian, kesuburan palawija. Yang berhubungan dengan itulah yang mestinya kita datangi sesuai dengan pinunasan. Tios niki nyén sareng sané tiosan, kénten. Intinya, siapa yang berstana di pura tersebut, tugas Ida seperti apa, untuk apa, dan selaras dengan keinginan kita. Nika yang tiang maksud, kénten. Mangda gelis polih hasil, kénten. Boya ja Ida kal nénten ngicén hasil. Nénten. Pastika ngicén, cuman sedikit wénten pertimbangan sawiréh nika tugas Ida berbeda utawi matiosan. Nah, mangda selaras tugas kita, tujuan kita dan tugas-tugas Ida sané mapalinggan di suatu tempat suci yang disebut dengan Pura Dang Kahyangan, datangilah beliau di mana Ida yang berstana selaku pengadilan, kénten. Biar kita diadili, oh betul sudah lama ini mengabdi, seharusnya udah dapat tempat di sini. Nah, datangilah linggih Ida dan mohon ke sana. Nah, seperti itu yang tiang maksud. Nah, yén dados tunas tiang, kayunin dumun pang ten salah arah. Suwireh seni sering puniki semeton matirta yatra pun tiang sering pireng ngempura niki nggih. Ngempura banget mangda nénten salah arah. Ya kita istilahnya mikir-mikir dulu ring jero suang-suang, yén ten uning lan saling ngentenin. Kénten, saling ngentenin agar supaya kita tuh datang ke linggih Ida sué nénten makaulihan bagbeg men Ida Betara nikang ten adil kénten. Pang ten Ida yang kita salahkan, kita sendiri yang introspeksi diri. Mangda gelis polih hasil, lan tangkilin Ida sesuai tugas beliau dan tujuan kita. Kénten. Nah, pang ten yén Ida dané sareng sami ngambul, suba nglemeng tangkil kema, sing masinen manapa nah. Kadi sapunika sering niki tiang pireng, ampurayang tiang, tiang boya ja menggurui niki nyen. Inti yang tiang maksud puniki, sebelum Ida dané matirta yatra puniki, indayang kayunin dumun. Kita datang ke tempat beliau untuk apa? Nah, itu pertanyaan ke diri sendiri. Kedua, ke manakah kita harus datang yang bisa mendengar doa kita sebatas ini? Nah, setelah mendapat informasi, barulah kita datang ke linggih Ida. Kénten. Karena apa? Ida Betara ring mapawayangan rika ring kayangan jagat, boya ja ayapi wiapaka, boya ja Hyang Widi Wasa, beliau pun akan memohonkan kepada Tuhan Yang Maha Esa utawi Ida Hyang Widi Wasa doa-doa kita, permohonan-permohonan kita agar supaya bisa dikabulkan, kénten. Seandainya Ida tu punya wewenang sepenuh, penuh istilahnya, pasti cepat dikabulkan. Beliau pun akan memuja Tuhan, memuja Ida Hyang Widi Wasa dengan apa maksud dan tujuan kita tatkala kita tangkil ring galah tersebut. Kénten. Nah, puniki malih. Setelah kita sampai di tempat linggih Ida, taler sampun siaga pacang ngastawa puniki, ring tatkala ngastawa punika, kita sebut parab Ida. Dengan tujuan kita datang ke linggih Ida untuk apa? Kita sebut nama diri kita. Saya si Anu. Dari anu, suatu tempat, misalnya di mana. Nama kita serta keluarga, taler yén sida antuk lelintihan leluhur. Kenapa seperti itu? Beliau pun akan menanyakan, Ida yang berstana di sana pun akan menanyakan kepada roh suci leluhur kita yang paling duur istilahipun. Kenapa perti sentana ini seperti ini? Kénten. Kalau sudah ada kecocokan, sampun pastika wénten solusi dan jalan keluar, kénten. Nah, ngempura banget ring tatkala puniki, tiang boya ja menggurui, boya ja tiang pernah datang ke tempat linggih Ida ke alam sana nénten. Niki pengalaman tiang niki. Niki yang tiang sampaikan. Kénten. Nah, dumugi ring galahné mangkin sedikit yang bercerita puniki wénten kegunannyané ring Ida dané semeton sareng sami, agar supaya Ida dané sareng sami nénten linglung, nénten paling, nénten masalahan Ida Betara. Ya, kita dulu introspeksi diri agar supaya apa yang kita mohonkan ke beliau, ke Ida, cepat dikabulkan sesuai dengan dosa dan karma kita, datanglah ke linggih Ida yang tepat. Kénten. Seperti apa yang tiang sampaikan barusan. Nah, ring galah puniki, kidik tiang masatua, dumugi wénten kagunannyane ring Ida Dane sareng sami. Ampura ping banget, ring tatkala puniki tiang boya ja menggurui, tiang boya ja nasikin, tiang ingin berbagi dengan tujuan sira ja semeton Ida Dane pacang makayunan matirta yatra. Taler sida antuk makinkin ring linggih genah Ida Dane suang-suang. Mangda napi sane kaulati, napi sane katuju, sida gelis mikolihan. Nggih, amunika kemanten tiang masatua ring galah mangkin, dumugi apa yang tiang sampaikan barusan, iwang tiang, tiang nunas geng resnampura, tiang sineb antuk parama santi. Dumugi jagat Bali slamet rahayu, Nusantara slamet rahayu, bumi jagat raya taler slamet rahayu. Om Santi, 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 Om.